Хайырлы сағатта эфирда Ишимбай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылышыбыздың төп темалары хақында қысқаса. Муниципаль районда ауыл табибы, ауыл фельдшері программалары уңышлы тормышқа ашырыла. Башқұрт ырыудары тарихы юрматы китабының исем тойы өтті. Тимашевка дөйім білім бері урта мәктәбі капиталь ремонттан һуң үз ишектәрен асты. Муниципаль райондың мәгариф учреждениялар арасында волейбол бойынса суперфинал өтті. Башкортостанда 2012 елдан башлап ауыл табибы мақсатлы дәүләт программаһы уңышлы тормышка ашырыла. Оның сектарында ауыл ерінде эшләргә төрле һөнәр табиптары, участка терапевтлары, педиатрдар, стоматологтар һәм башка белгечләр эшкә килә. Шулай ук ауыл фельдшері программаһы кадрдар мәсьәләһен акрынлап хәл итә. Был программалар нигеҙендә муниципаль районда барлығы 6 табиб һәм фельдшер эшкә кайткан. Безнең редакция хеҙмәткәрҙәре уларҙың бернисәүһе менән яҡындан аралашты. Ишәй табиб амбулаторияһы бөтәһе 6 ауыл Ишәй, Восток, Яңауыл, Карасевка, Үрнәк ауылдарын хеҙмәтләндерә. Амбулатория мөдире Анастасия Юлдашева көн һайын Стәрлетамаҡтан йөрөп эшләй. Уны бында яратҡан эше, пациенттары, коллегалары көтә. Силәбе медицина академияһын тамамлағас та йәш белгес земство табибы программаһы буйынса эшкә килә һәм яңлышмай. Программаға ярашлы бирелгән миллион һум аҡсанан тыш, ул бында яҡшы тәжрибә, ә иң мөһиме эшенән ҡәнәғәтләнеү тойғоһо ала. Какие преимущества в данной программе? Ну, естественно, это финансовая поддержка, конечно же. И, во-вторых, это колоссальный опыт, который я здесь получила. Амбулаторияла шулай ук теш, процедура, акушер, физ кабинеттары ла халыҡты хеҙмәтләндерә. Барлығы ундан ашу медицина хеҙмәткәре эшләй. Үҙенең йәш булыуына ҡарамаҫтан, Анастасия Сергеевна үҙен яҡшы мөдир, тәжрибәле етәксе итеп танытҡан. Ауыл халҡы араһында ла ҙур абруй ҡаҙанған. Шушында постоянно шушы больницаға йөрөйөм лечениеға. Бер ваҡытта да ҡалғаным юҡ, потому что ауырулар ту йөрәк белән, ту аяҡ белән. Анастасия Сергеевнаға мына ҙур рәхмәт инде. Ул аяҡҡа бастырҙы күпме нәйләр белән, лишениялар белән инде. Шунан һәр ваҡытны менә обращениесе кешеләр белән шул хәҙәрем дейле. Тәртипле итеп, оло кеше белән оло итеп сөйләшә, бала-сағалар белән балаларса сөйләшә матур итеп, һәр приемнарында Мына терелеп киткәндәй буласың. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы практика күрһәтеүенсә, күп осраҡта программа буйынса эшкә килгән табиптар ваҡыт үтеү менән ауылдан китеүҙәре күҙәтелә. Этҡолдар иһә был йәһәттән уңған. Үрге Этҡол табип амбулаторияһы мөдире, табип-терапевты Светлана Хафизова программа буйынса 5 йыл эшләгәндән һуң артабанда бында эшкә ҡалған. Бирелгән аҡсаны тормош иптәше менән торлаҡ алыуға йүнәлткән. Земский доктор программа буйынса шунда килдем. Беренсе йыл ине бит инде ул ваҡытта. 2012 йылдан бирле программа была парала. Беҙ беренсе поток булдыҡ инде врачлар. Анда шул миллион һум аҡса бирҙеләр инде Минздравтан. Ул аҡсаны беҙ фатир алырға тотондоҡ. Әлеге ваҡытта шул Ишимбайҙа йәшәйем. Этҡол ауылына йөрөп эшләйем көн һайын. Эш урыны оҡшай. Ауыл халҡы бик тыныс. Матур ауыл инде миңә. Был ауыл үҙе оҡшай, ауыл буйынса, халҡы ла оҡшай. Эш урыным да яратам. Көн һайын шунда ашҡынып киләм бит инде. Нишәйек йәшәп яталар икән, пациентларым нисек икән тип уйлайым гел алар тураһында. Муниципаль районда шулай уҡ земство фельдшеры тигән программала уңышлы тормошҡа ашырыла. Бында ла шундай уҡ шарттар һәм талаптар ҡуйылған. Тик эш амбулатория йәки дауаханала түгел, ә фельдшер-акушерлыҡ пункттарында. Программа буйынса килеүсе фельдшерҙарға 500 мең һум күләмендә аҡса бирелә. Анастасия Телицина Салауат медицина колледжын тамамлап, үҙ тыуған ауылы Бәрҙешлегә эшкә ҡайтҡан. Ауылда һәр кем менән яҡшы таныш булған ҡыҙға эш башлауы ҡыйын булмай. Хатта былтыр иң яҡшы фельдшер республика конкурсында 3-нсе урынды ла яулай. Эшенән бик ҡәнәғәт. Я обслуживаю 250 человек, из них 39 детей. До годика у меня 4 детей, и я хожу на патронажи, также обслуживаю неотложные вызова, экстренные вызова. Хожу на активные посещения, то есть я смотрю бабушек каждую неделю, каждые 2 недели. Я хожу по лежачим больным, то есть которые нетрудоспособное население. Назначаем им анализы, то есть назначаем лечение. С этого года нам вышло положение, что мы
можем назначать сами лечение, то есть на нас возложены функции лечащего врача. Также в этом году с января мы можем выписывать больничные листы и рецепты, то есть льготным по федеральной программе. Бүгінгі күндә бигерәк тә авыл ерләрендә кадрдар мәсьәләһе киҫкен торган заманда земство табибы, фельдшеры кеүек программалар ыңғай һөҙөмтә бирә. Ә инде медицина хеҙмәткәрҙәре был программалар нигеҙендә финанс яҡтан ярҙам алып һәм тәжрибә туплап ҡына ҡалмай, ә иң мөһиме халыҡҡа ҙур ярҙам күрһәтә. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Рәзил Юлдашбаев, яңлыҡтар сығарылышы. Ошо көндәрҙә Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нче башҡорт гимназия-интернатында «Башҡорт ырыуҙары тарихы юрматы» китабының исем туйы үтте. Сараға был китаптың донъя күреүенә сәбәпсе булған ғалимдар, тарихсылар һәм башҡа абруйлы ҡунаҡтар ҙа килгәйне. Китапҡа юрматы ырыуының арҙаҡлы шәхестәре, тарихи документтар, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр ингән. Ғөмүмән, «Башҡорт ырыуҙары тарихы» проекты бөтәһе 30-дан ашыу томды берләштерә. Унда башҡорттарҙың 40-ка яҡын ырыу тураһында мәғлүмәт кертелгән. Әле уның 33-нче томы нәшер ителеү өҫтөндә. Юрматыларға арналған томдың исем туйында беҙҙең ижади төркөм дә булып ҡайтты. Залда ултырыусылар китаптан яҡындары, таныштары, туғандары тураһында тарихи мәғлүмәттәр эҙләне. Муниципаль район хакимиәте башлығының социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫары вазифаһын башҡарыусы Илнур Мөхьянов юрматылар исеменән китап авторҙарына рәхмәт белдерҙе. От имени администрации Ишимбайского района еще раз хочу выразить большую благодарность всему коллективу авторов за такой ценный подарок жителям района, всем, кто оказал финансовую поддержку и кто не остался в стороне и проявил любое другое участие в создании этой книги. Әйтергә кәрәк, башҡорт ырыуҙарына арналған был томдар күптән үҙ уҡыусыларын тапты ла инде. Китап авторҙарының береһе бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзаһы, аҡһаҡалдар ҡороу етәксеһе Вильмир Аҙнаев китаптың ни тиклем әһәмиәтле һәм мөһим икәнлеген әйтеп үтте. Был китаптың тарихы шулай. Белеүегеҙсә, беҙҙең башҡорт халҡында быға тиклем әйтелә ине, барлығы 7 ырыу тураһында һүҙ бара ине. Ныҡлап ғалимдар менән эшләй башлағас, күренде беҙҙең башҡорт халҡында 43-тән артығыраҡ үҙебеҙҙең ырыуҙар бар. Мына шул беҙҙең 90-сы йылдарҙағы үҙгәрештәр шуңа китерҙе, мөмкинселек бирҙе беҙгә ошо ырыуҙарҙы яңынан тергеҙеп, күтәреп, сығарып, халыҡҡа күрһәтергә. Беҙ үҙебеҙҙең киләсәгебеҙгә ҡайтырға тейешбеҙ, тарихыбыҙҙы белергә тейешбеҙ, ҡайҙан сыҡҡанбыҙ һәм үҙебеҙҙең боронғо халыҡ икәнде беҙ шуның менән иҫбат итергә тейешбеҙ. Ошо китаптарҙа шул турала һүҙ бара. Ғөмүмән, был китап тарихты туған яҡты өйрәнеүселәр өсөн генә түгел, мәктәптәрҙә лә, һәр ғаиләлә лә, бигерәк тә шәжәрә төҙөүҙә яҡшы пособие булып торасағына шик юҡ. Беҙҙең юрматы ырыуы турында бик шәп энциклопедия сыҡты бит инде. Был китап китапларҙың китабы. Был ата-әсәләр мәктәптәребеҙгә, башҡа уҡыу йорттарына барып эләгеп, кәштәргә һалып ҡуйылмаһын ине. Ни өсөн тигәндә, был китапта беҙҙең сын тарихыбыҙ үткән ғүмеребеҙ, башҡорттарҙың, юрматыларҙың ғүмере яҙылған. Шуның өсөн һәр ата-әсә үҙҙәренең балалары менән уҡып, өйләрендә шул турала һөйләшеп, мына беҙҙең атай-олатайҙар нисек йәшәгәндәр, ҡайһылай ошо Рәсәй хөкүмәтенә нисек килеп кергән, Шыңғысхан дәүерендә ниндәй булгандар, ысынлап та барыһы ла иҫ китәрлек дөрөҫ тарих, архив буйынса яҙылған был китап. Сара барышында китап авторҙарына муниципаль район хакимиәтенең рәхмәт хаттары тапшырылды. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңлыҡтар сығарылышы. Үткән аҙнала Тимашевка ауылы халҡы өсөн әһәмиәтле ваҡиға булып үтте. Мәктәп бинаһы капиталь ремонт кисергәндән һуң яңырып, йыһазландырылып, уҡыусыларға үҙ ишектәрен асты. Уҡыу йылы башынан Сәлих ауылына йөрөп уҡыған уҡыусылар һәм уларҙың ата-әсәләре өсөн был бигерәк тә ҡыуаныслы мәл булды. Уларҙың шатлығы менән беҙ ҙә уртаҡлаштык.
Ниһаят, үҙҙәренең туған мәктәбенә уҡырға ҡайтҡан уҡыусыларҙы дәрескә саҡырып, ҡыңғырау яңғыраны. Быға тиклем ремонт эштәре барған осорҙа Сәлих ауылына йөрөп уҡыусы балаларҙы танымаҫлык булып үҙгәргән яҡты, матур мәктәп ҡаршыланы. Был йәһәттән мәктәп фойеһында тантаналы линейка үтте. Мына быйыл беҙгә республика күләмендә 4 миллионда 404 мең аҡса бүленде. Үҙебеҙҙең район күләмендә 859 мең аҡса бүленде. Уларҙың ярҙамында беҙ ошо эшләрҙе башҡарныҡ, ҡыйыҡты, түбәләрҙе алмаштырҙык, иҙәндәрҙе алмаштырҙык, ишектәрҙе алмаштырҙык, стеналарҙы тигеҙләнек, тәҙрәләрҙе алмаштырҙык. Бик ҙур эш алып эшләп ташланык. Ҡалған сығымдарҙы беҙ үҙебеҙҙең дошкольный группа, балалар баҡсаһы, шунда ҡыйыҡтарын яптык, ремонтлап эшләнек, байтаҡ ҡына эш эшләнде. Мәктәптең эсендә эшләнгән эшләрҙе эшләп бөттөк. Йылы туалет эшләнек, күптәнге ул хыял бит инде, ул ауыл ерләрендә булмаған. Канализацияларҙы яңырттык, мәктәптең эсендә йылы һыу бар, һыуыҡ һыу бар. Бик шатланып, беҙ ошо ремонттан шатланып бөгөн эшкә сыҡтык. Уҡыусы балаларҙың шатлығы менән уртаҡлашырға уларҙың ата-әсәләре лә килгәйне. Улар заманса йыһазландырылған иркен кластарҙа балаларының тик тырышып, яҡшы билдәләргә генә өлгәшеүҙәрен теләнеләр. Муниципаль район хакимиәтенә һәм төҙөүселәргә оло рәхмәттәрен белдерҙеләр. 2 ейәнсәрем мәктәптә, ошо мәктәптә уҡып йөрөйҙәр. Мәктәбебеҙ бик матур, бик ҡәнәғәтмен ремонт эшләгәннәренә. Үҙебеҙҙә килеп ярҙам итеп йөрөнөк. Хөкүмәтебеҙгә ҙур рәхмәт. Ғөмүмән 9 йыллык Тимашевка мәктәбендә бөгөн барлығы 70-кә яҡын уҡыусы бала уҡый. Уларҙы үҙ предметтарын яҡшы белгән тәжрибәле уҡытыусылар уҡыта. Әлбиттә, мәктәп ауылдың киләсәге һәм йәме булып тора. Киләсәктә ошондай танымаҫлыҡ булып үҙгәргән мәктәптә уҡыусылар һаны тағы ла артыр, балалар һаны ишәйер тип ышанғы килә. Милә Мәзитова, Разил Юлдашбаев, яңлыҡтар сығарылышы. 2018 йыл шатлыҡлы ваҡиғаларға бай булды. Ишембай районы Үҙәк дауаханаһына тулы приводлы УАЗ ҡайтарылһа, Ишембай районы һәм Салауат ҡалаһының ветеринария станцияһы ла өр-яңы «Газель» автомобиле базаһында мобиль лабораториянан тулланды. Күсмә ветеринария пункты малдарҙың сәләмәтлеген ҡайғыртыу менән бергә ваҡытында ярҙам күрһәтеп, кешеләрҙе бәлә-ҡазаларҙан һаҡлау мөмкинлегенә эйә. 7 мобильный лабораторияның берәүһе беҙҙең Ишембай һәм Салауат ветеринарный станцияһына бирҙеләр. Был лаборатория бөтә уңайлыҡтары менән, яңы приборҙар менән йыһазландырылған. Бында шулай уҡ иттең, балдың, һөттөң сифатын һәм башҡалыҡтарҙың сифатын белергә мөмкин. Шулай уҡ ошо көндәрҙә район Үҙәк дауаханаһына ла өр-яңы Б-класслы 2 автотранспорт ҡайтарылды. Автомобилдәр Рәсәй хөкүмәте бойороғона ярашлы федераль ҡаҙнанан бүленгән аҡсаға һатып алынған. Улар бөтә стандарттарҙы иҫәпкә алып эшләнгән. ГЛОНАСС системаһы, кондиционер, йылытҡыстар, тауышты көсәйтеү ҡулайламалары, үпкәне яһалма елләтеү ҡорамалдары, электрокардиограф, пациенттарҙы күсереү һәм ташыу кеүек саралар менән йыһазландырылған. Ашығыш медицина ярдәме автомобильләренең яңарту, ашығыш медицина ярдәмен сыйфатын һәм һәр кем өсөн мөмкин булыуын арттырыу юлында мөһим адым. Бу шулай ук медицина хеҙмәтләре оперативлығына йоғонто ясаясаҡ. Һәм бу бик мөһим, чөнки йыш ҡына кеше тормошо медицина ярдәмен күрсәтеү тизлегенә бәйле. Дөйөм алғанда республикабыҙға бөтәһе 49 медицина ярҙамы машинаһы тапшырыласаҡ. Муниципаль районыбыҙға иһә тағы ла УАЗик ҡайтарыу көтөлә. Ул Маҡар участка дауаханаһын хеҙмәтләндерәсәк. Муниципаль райондың мәғариф учреждениялар араһында сентябрь айынан башланып киткән спартакиада ҡыҙыу бара. Ҡала, ауыл мәктәптәре, мәктәпкәсә белем биреү учрежденияһы уҡытыусылары, хеҙмәткәрҙәре үҙ-ара 6 спорт төрө, шашка, шахмат, волейбол, саңғы, өҫтәл теннисы һәм йөҙөү буйынса һынау тота. Күптән түгел Батыр физик культура һауыҡтырыу комплексында уҡытыусылар араһында волейбол буйынса суперфинал үтте. Унда үҙ зоналарында ярышып, иң көслөләр рәтенә ингән Петровск, Яңы Әптек һәм ҡаланың 16-нсы мәктәптәре, Ишембай махсус уҡытыу тәрбиә биреү учреждениеһы командалары финалға сыҡты. Артабан киләһе яҙмала. Бәйге баштан уҡ ҡыҙыу һәм йәнле барҙы. Һәр команда үҙҙәренең мәктәбен лайыҡлы күрһәтергә тырышты.
Оештырыусылар әйтеүенсә, сараның төп максаты сәламәт яшәү тормышын пропагандалау, үзара тәҗрибә уртаклашу, укудан тыш сараларда мәгариф хезмәткәрләре арасында тату мөнәсәбәтләрне ныгыту. Әйтергә кәрәк, финалга сыккан һәр мәктәптә һәм училищела спорт югары кимәлдә куелган. Был учреждениеләрнең укучылары һәм тәрбияләнүчеләре район һәм кала кимәлендә үткәрелгән спорт сараларында еш кына алдынгы урыннарны биләй. Спорт уеннары тәнде, янды сыныктыра. Шул максаттан менә кышкы волейбол буенча ярыштар оештырылды. Шунда без Ишембай махсус училищеһе командаһы менән беренче тапкыр команда итеп уйнап финалга сыктык. Һәм әлбиттә волейбол уены берләштерә. Гомумән Ишембай махсус училищеһендә спорт югары кимәлдә һәм безнең үзебезнең спортзал, унда төрле уеннар үткәрелеп тора. Һәм әлбиттә бүгенге көндә без үзебезгә бик яхшы кайф һәм җиңүгә өмет итәбез инде. Безнең мәктәптә спорт традиционный дип әйтәм инде. Һәр вакыт алда барды. Күп секциялар эшләбез. Волейбол, футбол, стрелковый, хоккей, яшьтәр, укучылар нык катнаша инде. Ярыш булгас, уның еңүчеләре лә була дигәндәй, сара адагында еңүчеләр билдәләнде. Беренче урынга Петровск мәктәбе, икенче урынга каланың 16-нчы мәктәбе, өченче урынга Ишембай махсус укыту тәрбия бирү учреждениеһе командалары лайык булды. Яңа Әптек мәктәбе командаһына иһә еңүгә ихтияр көсе өчен номинацияһы бирелде. Катнашучыларга грамоталар һәм бүләктәр тапшырылды. Барлык бәйгеселәр дә яхшы кәеф, ыңгай тәэсирләр һәм ялалып таралышты. Милә Мәзитова, Разил Юлдашбаев, яңлыктар сыгарылышы. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.